Видзаоланныд, воча кыв выль сезонын бара. Нӧшта мый ме кӧсъя шуны, тайӧ ӧти-кӧ бурторйыс. Мӧд буртор, аски праздник. Челядь мӧдӧны школаӧ. Но, дерт, челядь, гашкӧ, сідз оз жӧ чайтны ме моз, мый налы праздник, но талун ми корим миян студияӧ учительӧс, велӧдысьӧс, и ме чайта, мый тайӧ велӧдысьыслы паныдасьны челядькӧд век ыджыд праздник. Миян студияын коми кыв велӧдысь 18-ӧд номера школаысь Ирина Алексеевна Чумакова. Бур лун, Ирина Алексеевна. Бур лун, видзаоланныд, телевизор видзӧдысьяс. Но, а челядьлы бур лунсӧ шуанныд аски. Аски, да, медводдзаысь бара, кыдзи быд во, медводдзаысь локтам школаӧ, челядь нин гижӧны, окотапырысь локтӧны нин, классӧ талун воліс, тӧрыт нин волісны, талун локтасны нин, мыйкӧ, гашкӧ, отсыштны. Челядь дасьӧсь локны выль велӧдчан воӧ школаӧ. Да, вот видзӧдлӧй, ме ӧні заводиті нин водзкывъяс висьтавны, мый тайӧ праздник. Тіянлы сійӧ праздник абу школаас бергӧдчыныс? Быд велӧдысьлы, наверно, тайӧ кӧч тӧлысь медводдза лунысь праздник, сы вӧсна мый ми тшӧтш, кыдзи челядь, гажтӧмтчам и челядьысь, и школаысь, и уджысь, бара и заводитчас, колӧ шуны, мый, наверно, сьӧкыд во, но век жӧ тайӧ праздник, и век жӧ виччысян челядькӧд аддзысьӧм, сьӧлӧм тіпкӧмӧн, и гижан нин контактын, и группаясын, дона челядь, виччысям тіянӧс выль велӧдчан воӧн, дасьтысьӧй, нопъястӧ унӧдӧй босьтны, медым уна-уна учебник, миян таво сизимӧд класс аслам, 17 небӧг кутасны нуны гортаныс. А видзӧдлӧй, а нӧшта ме кӧсъя шуны, тіянлы вӧчисны татшӧм козин, абу козин весиг, да, тіянӧс чолӧмалісны. Тіянлы сетісны аттьӧалана грамота. Благодарность сетісны Российскӧй Федерацияса. А, весиг Российскӧй Федерация, да, тшупӧд вылын, да. Тшупӧд вылын, Министерство просвещения Российской Федерации, ме ачым зэв ёна чуйми, дерт, тайӧ ыджыд награда или ыджыд козин, и бара ас водзӧ пукті ыджыд могъяс водзӧ вылӧ, оз кор, наверно, личӧдчыны, век водзӧ бара думайтны да водзӧ став вынӧс, наверно, эськӧ став вынсӧ нин сетан тайӧ уджад да, нӧшта на ковмас унджык вын тайӧ уджӧ сетны, и весиг водзӧ бара на колӧ пуктыны выль могъяс, быд во сійӧ, воысь во думайтан. А кодкӧ награда бӧрын ещӧ на планкасӧ лэптӧ, да? Ме чайта, мый тайӧ нӧшта на ӧтик вот сэтшӧм, вот, пасйӧмыс, наверно. Нӧшта на тэнӧ, вот, ас тэ водзӧ пуктӧ кутшӧмкӧ выль могъяс. Вот колӧ бара жӧ водзӧ велӧдчыны, бара жӧ водзӧ колӧ пырӧдчыны та уджас, нӧшта на кутшӧмкӧ выльтор, наверно, думыштны. Или водзӧ нуӧдны сійӧс, вот тайӧ висьсӧ, кодӧс тэ босьтін. Вот кымын во нин тэ уджалан школаын, 17-ӧд во таво лоӧ, кар тшупӧдын, тіянлы нин вӧлі висьтала, мися, медводз вӧлі велӧда 2 часа программа серти, ассьым методика лӧсьӧді, челядь вӧлі комиӧн сёрнитӧны, роч челядь, классъяс ыджыдӧсь, 30 морт вӧлі. Кутшӧм классянь вӧлі заводитанныд велӧдны? Ме вӧлі Улыс Човын велӧда, 11-ӧд номера школаын вӧлі кыкӧд классянь ӧкмысӧдӧдз. И вот збыль висьтала, кыкӧд классянь вӧлі босьтан челядьсӧ, рочьяссӧ, и ӧкмысӧд классын найӧ сёрнитӧны комиӧн. Вӧлі верма велӧдныс, вӧлі аслам методика, и вот ӧні сэсся ставыс вежсис. Локті карса школаад, 1 часа программа, бара выль методика лӧсьӧді уже нин, бара жӧ быттьӧ артмыны кутіс, бара вежсис ӧні. Мый нӧ бара? Ӧні бара вежсис, мый миян школаын начальнӧй классъяс оз велӧдны коми кыв, кыкӧд, коймӧд, нёльӧд класс, и витӧд классъяс бӧрйӧны коми кыв, и витӧд класса челядьлы колӧ бара, вот таво миян нёль класс, витӧд класс бӧрйис коми кыв, и тӧрыт 3 час вӧчи сійӧ медводдза уроксӧ. Думайта, кыдзсянь, мыйсянь заводитны, ӧд найӧ комиӧн ведь вообще оз сёрнитны. Гашкӧ, кодъяскӧ комияс эмӧсь, а классъясас 28, 29 морт. Ого. И бара сійӧ юрын зэв ыджыд сэтшӧм мӧвпъяс, кыдзи эськӧ вот найӧс бара ышӧдны тайӧ коми кывъяс. Бӧрйисны, тайӧ зэв бур тор. Видзӧдлы, вӧлі полӧны, мый бать-мам оз кутӧй бӧрйыны коми кывсӧ. Но ведь, кыдз шуасны, век мыйкӧ, мыйлакӧ чайтӧны, мый коми кывйыс вот сійӧ лишнӧйджык, да. Вот, а тані тіян бӧрйӧны. Но ме ог тӧд даже, кыдз, мыйысь тайӧ, наверно, зависитӧ, может, школаын уна удж нуӧдсьӧ коми кывсӧ мӧдӧм понда. Вӧр кор собрание вылӧ локті, ме медводз петкӧдлі, кутшӧм темаяс ми велӧдам. Коми кыв пыр культура да традицияяс медводз. Сэсся миян школаын реализуйтчӧны проектъяс коми кывйысь, и тайӧ тшӧтш мам-батьыс тӧдӧны, и ме чайта, мый тайӧ ышӧдӧ найӧс бӧрйыны коми кывсӧ. Нӧшта ведь ме налы шуа, мый да, коми литература ті бӧръянныд, а налӧн ведь эм и литература, и родная литература, рочӧн шуа. А нӧшта тіян лоӧ коми литература. Челядь просто оз удитны сымдасӧ лыддьыныс, а вот кыв тайӧ сӧвмӧдӧ челядьӧс. Зэв уна эд коми кывъя челядьыс, вот классъясас. И налы, ме мам-батьыслы пыр висьтала, колӧ сетны позянлун ассьыныслысь енбисӧ петкӧдлыны. Вот тайӧ коми кыв тӧдӧмыс. Вот колян во миян Уна челядь, даже роч классъясысь, кодъяс эз бӧрйыны коми кывсӧ, эм миян кык класс, витӧд классянь ӧкмысӧдӧдз, эз бӧрйыны коми кыв, но ӧні проектнӧй деятельность кузя налы позьӧ бӧрйыны и коми кывйысь проектъяс, и унаӧн бӧрйисны. Найӧ волӧны ме дорӧ, коми кыв оз велӧдны, но вӧчӧны коми кывйысь проект. Сідзкӧ, тайӧ челядьыс гӧгӧрвоӧны, мый налы тайӧ колӧ. Зэв жаль, мый мам-батьыс мукӧдыс оз гӧгӧрвоны и оз ювавны челядьыслысь, кӧсъян-ӧ тэ велӧдны коми кыв. Ӧд кыв велӧдӧм, вот тӧдны мӧд кыв, сійӧ зэв, ме чайта, мый сійӧ развивайтӧ и юрвежсӧ, и, наверно, быд сикас мыслительная операция. Да, да, да. Торйӧн нин коді йӧз, кодъяс тӧдӧны оз ӧти кыв, а тӧдӧны кык либӧ куим кыв, да, найӧ бурджыка гӧгӧрвоӧны тайӧс. Сы вӧсна мый тайӧ опытыс налӧн эм, и найӧ тӧдӧны, мый кыв пырыс найӧ тӧдмалӧны культурасӧ. И асьныс сӧвмӧны. Вот кор сійӧ урокысь, вот ӧні ведь, ӧні дзик ставыс вежсис велӧдӧмын. Водзті гортса ошты вылӧ сетан, а ӧні ведь урокысь урок челядь локтӧны, быттьӧ ӧти час вежоннас, мӧд урок вылас быттьӧкӧ колӧ казьтывны важсӧ. А нем сяма ог, вот помнитан, и вот ӧти темасьыс тема вуджан, ме дорӧ колян во волісны студентъяс тоже практика вылӧ, и чуймалӧны вӧлі. Зэв уна колӧ, конечно, дасьтыны татшӧм урокъяссӧ, медым мӧд урок вылас челядьыс помнитісны, век карточка. А карточка лӧсьӧдан да вот. Сійӧ жӧ вот кутшӧмкӧ кывйӧн, да, сійӧ гӧгӧрвоан, мый сійӧ оз мӧрччы, да, сійӧ бара вушъяс юрсьыс. Сійӧ колӧ кутшӧмкӧ сигнальнӧй, ме ог тӧд, думайтны, кутшӧмкӧ элементъяс ли мый ли, да, мед сійӧ бура йиджас юрвемас. Презентация. Урокъясын, да, пыр презентация. Меным классын эм, смарт-доска сетісны. Зэв жаль, мый ӧні кабинетъясын колӧ пукавны и, но менам ӧти класс аслам, сизимӧд класс, сійӧ таво лоас. Дерт, кута коми кывйысь уроксӧ дасьтыны смарт-доска вылӧ. Сійӧ ещӧ интереснӧ, сійӧ петасны чуньнас, вештасны мыйкӧ сэн. Но то есть эм содтӧд позянлун, но сійӧ ӧти класс, ӧти кабинетын сӧмын. И аслам вот менам классӧй, бара жӧ висьтала, 29 морт, ми проектад пырӧдчам, «Коми мойдъяс» проектад. И вот на вылын ме видзӧда, кыдзи найӧ велалӧны. И урок дырйи сымында кыв вермасны запомнитны, и оз толькӧ кыв, кыв тэчас, сёрникузя, аслам челядь вылын. Но найӧ, конечно, мукӧд классъяс ещӧ проблема эм, дисциплина да мый да. А тайӧ аслад челядь, и тайӧскӧд позьӧ, кыдз шуасны, петны кутшӧмкӧ выль сикас тшупӧдъяс вылӧ. И нӧшта на физмат лицейын уджала. И тані, конечно, енбиа челядь, сэні менам сӧмын 5 час, и тайӧ челядьыскӧд позьӧ, кыдз шуасны, творить чудеса, рочӧн висьтала, да. Любӧй планъяс. Любӧй план, и сійӧ, ми жӧ гижим учебникъяс, мый меным ёна, зэв ёна уджын отсалӧ, мый Клероын гижим учебникъяс, и тайӧ вот уджыс, кодӧс ме нуӧдлі уна во сайын, вот петлі сӧмын квайтӧд класс учебник, витӧд, но ме гижи класс учебник, квайтӧдсӧ авторскӧй коллективӧн. И гижим седьмой класслы, сизимӧд, кӧкъямысӧд класслы, и вот став материалсӧ вот ӧні ме уджын верма используйтны, тайӧ зэв ёна отсалӧ. Сэтысь бӧрйыны материал, презентация дасьтыны, челядьлы распечатайтны, найӧ вот сійӧ, вот студентъяс волісны, налы тоже вӧлі чуймалӧны. А мый пӧ ті быд урок кежлӧ мый тайӧс готовитан? А кыдз нӧ, мися? Ӧні на мамӧй казьтывлӧ, кыдзи ме коркӧ отпуск быд куим тӧлысь эг и чеччыл пызан сайысь, вот сійӧ учебниксӧ гижи да гижи да гижи. Велӧдӧм кындзис тіян татшӧм теоретическӧй методичкаяс да мый да, учебникъяс. Да, сійӧ коркӧя уджыс, учебникыс, конечно, эз пет, но мый сійӧ менам материалыс эм, сійӧ, конечно, медся ыджыд отсӧгыс ӧнія уджын, сы вӧсна мый витӧд, квайтӧд, конечно, учебник, а сизимӧд, кӧкъямысӧд, ӧкмысӧд класс, быд лун колӧ урок дасьтыны. А ті шойччыланныд коркӧ? Ну, наверно, шойччыны, гожӧмыс, таво гожӧм шойччис быль. Вот отсаси мам-батьлы, конечно, вот таво шуи гожӧмнас, вот ӧти здук ог сет тайӧ удж вылас, но век жӧ бара жӧ колӧ лыддьыны литература, сы вӧсна велӧдам ещӧ роч кыв да литература, кымынкӧ небӧг лыддьы литератураысь, кымыныскӧ. Заводитінныд велӧдны коми кывсӧ, ӧні заводитанныд, да, витӧд классянь, да, шуам, квайтӧд? Витӧд. Витӧд. Витӧд классянь. Водзынсӧ вӧлі начальнӧй классъяс. Нет, мукӧд школаас бӧрйӧны начальнӧй класс, ме кӧсъя шуны, кыкӧд классянь, кыкӧд. А миян вот оз бӧрйӧны, мыйлакӧ начальнӧй классын пока оз бӧрйӧны. Таво вот миян ӧти, мӧдӧд класс. А мый налӧн урокыс уна, али озджык слӧймыны, или мый? Ог гӧгӧрво, ог тӧд тайӧс, потому что кыкӧд классъяс, ну, начальнӧй классъяс миян жӧ пятидневка вылын, гашкӧ, часлыдыс оз тырмы, гашкӧ, мам-батьныс всё-таки ичӧт классъясас лыддьӧны на, мый сійӧ коми кывйыс оз ков, или мыйкӧ, ог гӧгӧрво тайӧс. Ме ог тӧд, ме кывлі, збыль абу сідзи, вот ме тіянлы висьтала, а ті шуанныд, сідзи абу. Ме чайта, мый кывсӧ велӧдӧны бурджыка, вот буретш, но, ичӧт, да, ме та йылысь пыр сёрнита, и директоркӧд нин неважӧн сёрнита, мися, колӧ кыдзкӧ бӧрыньтчыны. Водзті жӧ велӧдісны, да? Вот линейка вӧлі кыкӧд классянь ӧкмысӧд классӧдз, и вӧлі кокньыд. То что локтӧны челядьыс, тӧдӧны кыв, тэ просто содтан, да, вот тӧдӧмлунъясӧ челядьӧс паськӧдан. А ӧні артмӧ, мый найӧ локтӧны кыв тӧдтӧг, и, конечно, тайӧ содтӧд зэв сьӧкыд, вот, меным таво, например, вывті сьӧкыд. Колян во на босьтіс витӧд классъяс, кодъяс вӧлі кӧть торъяс велӧдісны, кымӧд классас, коймӧд, нёльӧдас эз велӧдны. А таво дзикӧдз эз велӧдны. А вот мукӧд школаясас наоборот. Велӧдӧны ичӧт классъясын, а вуджӧны шӧр тшупӧдӧ, сэсся оз бӧрйыны. Но миян вот таво школаын медводдза классын, например, кружок лӧсьӧдісны тоже. И, конечно, аттьӧала администрация, тоже коми кыв кружок. Ага. Коді, и аттьӧала школаса администрацияӧс, мый найӧ всё-таки, вот ме чайта, мый та ыджыд удж тоже администрациялӧн, мый найӧ всё-таки кӧсйӧны и пыртӧны, вот, сёрнитӧны бать-мамныскӧд, ну, мед челядьыс бӧрйисны вот тайӧ коми кывсӧ. Ну и, гашкӧ, и вот висьталам, мися, мый уна удж, содтӧд удж, дополнительнӧй удж мунӧ школаын, вот тайӧ коми кывсӧ мӧдӧм пондас, вот проектыд, коді кымын во нин реализуйтчӧ миян школаын, школа базалӧн. Та кутшӧм проект йылысь? Оліс-выліс мойдыс, ставныс нин тӧдӧны, да. И челядьыслӧн позянлуныс эм просто аслысь енбисӧ петкӧдлыны. Да, тайӧ проектыс важӧн воськовтіс школа сайӧ, кыдз шуасны, да, и сійӧ республика пасьталаын сійӧ вӧчӧ, коді оз тӧд оліс-выліс мойд, но, ме чайта, унаӧн аддзылісны, да, и ми телевизор пыр петкӧдлім сійӧ, енбиа челядь пуктӧны мойдъяс, коми мойдъяс. Да, вот эськӧ зэв водзті унджык ведь класскӧд гӧтӧвитчылі, а ӧні ведь кадыд абу. Вот челядьӧс кӧ юалан быдӧнлысь, кӧсъянныд? Кӧсъям. А выныд аслад абу, и мукӧддырйи тадзи уже нин гӧтӧвитчам, уже нин вот передача, ну, уже нин колӧ дасьтыны видеороликъяс, и уже нин челядь шуӧны: «А почему мы не участвуем?» Рочыштасны зэв. Сэсся и даже ог тӧд, мый колӧ шуны челядьыслы, то что выныд ведь абу, медводз ассьым челядькӧд, конечно, дасьта мойдсӧ, но на самом деле роч челядькӧд зэв сьӧкыд дасьтысьны. И кор сійӧ тадзи лун да вой уджалан, ещӧ костас ещӧ колӧ накӧд репетируйтны. Таво миян дорӧ, гашкӧ, артмас, Алёна Григорьевнакӧд миян эм совместнӧй проект, гашкӧ, артмас. Сметанина Алёна, да, Григорьевна шыӧдчыліс ме дорӧ, вай пӧтлаын лӧсьӧдам, пуктам предание. Артмас кӧ, конечно, лоӧ зэв нимкодь тайӧ. Да, челядьлы, ме чайта, интереснӧ лоӧ, кор локтас профессионал артист. Да, да, сійӧ, ме сійӧс тоже, ме водзті корлім аддзысьлӧмъяс вылӧ. Елена Григорьевна велӧдіс нин тоже челядьсӧ, вот, кыдзи колӧ правильно сёрнитны вӧлі, что пробка помад пуктӧй, сёрнитӧй. Да. Но бур, Ирина Алексеевна, аски тіян, кыдз шуасны, бара заводитас ыджыд гаж, ыджыд карусель, кыдз шуасны. Да. Вот. И он и тӧдлӧй, бара воыс коляс. Но ме чайта, мый та воыс лоӧ, кыдз шуасны, коланаӧн и тіянлы, и челядьлы, и найӧ петкӧдасны та восьыс выль тӧдӧмлунъяс, кодъяс налы век кутасны ковны. Зэв ёна кута лача, мый коми кыв, тайӧ коми кыв, кодӧс унаӧн лыддьӧны, мый мыйла сійӧс колӧ лыддьыны, сетас вот, сетас содтӧд челядьлы тӧдӧмлунъяс, и дерт жӧ сӧвмӧдас найӧс, мед быдӧн мам-бать гӧгӧрвоисны, мый всё-таки миян коми кыв, чужан кывным, да, вот всё-таки колӧ, и ми коми кыв велӧдысьяс, вот зэв ыджыд аттьӧ коми кыв велӧдысьяслы, кодъяс став вынсӧ, ме чайта, да сетӧны коми кыв сӧвмӧдӧм вылӧ. И кӧсъя вот. И не сӧмын, и коми кыв сӧвмӧдӧм пырыс. Ну, культура, традицияс, да, конечно, велӧдам. Сетӧны тайӧ муыслысь культурасӧ, традициясӧ челядьыслы, найӧ тӧдӧны краеведческӧй материал. Краеведение, да. Да, и унатор кутасны тӧдны коми кыв велӧдӧм пыр. Аттьӧ, мый волінныд. А телевизор видзӧдысьяслы ме кӧсъя шуны, ну, нӧшта ӧтчыдысь праздникӧн, Выль воӧн, выль велӧдчан воӧн, а талун миян студияын вӧлі 18-ӧд номера школаысь коми кыв велӧдысь Ирина Алексеевна Чумакова. Аттьӧ кывзӧмысь. Став бурсӧ. Став бурсӧ.